Bonswar, nou bilten pour sa Dimans 8 Zilyet. Byenveni, mersi pour gard sa randevou. Nou konmans avek bann gran tit. En fon pe ganny etabli pour siport dimoun fer plis resers e vin avek bann proze inovativ. En santenn etidyan lekol segonder Mont Fleuri pe partisip dan en progranm tes medikal inisye par Minister Lasante. Travayer sekour in reisi tir kat parmi sa 12 garson ki ti'n pri dan en kavern ros anba later Thailand. E gouvernman Latirki in fer sorti en lord pour pous plizyer mil travayer piblik ki afilye avek bann group teroris. Nouvel an detay aprezan. Konsey Minis in tonm dakor pour kree en fon ki pou ankouraz dimoun vin avek bann proze inovativ. Sa pou permet dimoun fer resers e vin avek nouvo fason fer, sirtou dan teknolozi. Sa fon pou ganny zere par en board ki pou zer mannyer sa larzan i ganny servi. Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, NISTI, i annan en misyon pour ankouraz dimoun devlop bann keksoz inovativ dan pei. Parey sa robot ki en group etidyan ti devlope pour pran par dan en konpetisyon robot fer lo nivo enternasyonal. Sa fon pou annan en board ki pou annan bann manm sorti NISTI ki pou zer fason sa larzan i ganny servi. Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Polisi, Margaret Pillay, i dir ki pou annan bann kriter en dimoun i bezwen zwenn avan i ganny akse avek sa fon. Kekfwa bann zenn i sorti SIT, i annan en lide teknolozi ki i anvi devlope. So, be selman i bezwen en seed money, si ou le. Bann lorganizasyon petet anvi fer resers dan nouvo fason fer keksoz, i bezwen en kapital pour konmans avek. So, gouvernman li, dan bidze nasyonal, i met a dispozisyon en serten kantite larzan. Me i bezwen en striktir pour kapab fer sir ki sa larzan i ganny manage byen. So that is why sa fund, sa trust fund, Innovation Trust Fund, in ganny kree, i ava annan li en board, e prezan sa board la, zot a devlop zot bann guidelines, ki mannyer dimoun i apply, ki mannyer laprouvasyon i ganny fer, pour dimoun kapab ganny akse avek larzan pour fer sa bann aktivite otour linovasyon avek devlopman. Manmzel Pillay i dir ki en dimoun pou bezwen montre sa board ki sa proze zot pe vin avek i enn ki pou en sikse. Letan i pou prezant son case devan board pour li kapab ganny sa larzan, i bezwen kapab fer en pti pe resers par deryer, konmsi pour li present en credible case, konnen, parey nenport proze ki ou anvi fer, ou bezwen kapab montre ki loportinite pour ou be successful, pour ou kapab ganny siporte, si ou le ganny siporte. I dir ki sa fon i enn ki pou kapab ed bann zenn devlop zot lide e met li an pratik pli tar. 93 dan 132 etidyan S5 lekol Mont Fleuri Segonder in fer diferan tes medikal kot zot lekol. Sa progranm inisye par Minister Lasante pe ganny fer avek etidyan S5 sorti dan tou lekol segonder. Lekol segonder Mont Fleuri in konmans sa progranm depi le 12 Zen. I 11 er bomaten, Madanm Labiche i akonpanny son garson Jean-Pierre pour fer son bann tes medikal. Jean-Pierre i parmi 132 etidyan S5 lekol Mont Fleuri ki pou swiv sa progranm. Kot la zot pou zwenn dokter pour konsiltasyon, tyek zot tansyon, lapeze e osi tir disan pour fer tes HIV. Apre bann tes, si dokter i war ki sa etidyan i annan okenn problenm, zot pou ganny refer avek spesyalis. Ler mon tir disan, ler rezilta i vini, i kapab vin negativ, swa reaktiv. Ler reaktiv, i pa savedir pozitiv, ou bezwen tire apre 2 semenn pour konfirmen si pozitiv oubyen negativ. E Jean-Pierre? Wi. Dakor. Manman Jean-Pierre i krwar ki sa progranm i en bon inisyativ ki Minister Lasante in pran, sirtou pour bann etidyan S5. Ler manrmay i zenn, i pli fasil pour ou detekte ki problenm lasante zot annan, ki ava ede pour zot kapab konmans zot tretman ase boner. Me selman si ti konmans S1 premye, apre zot fer li apre 4 an, ti pou pli efisyab. Well, so far, depi bomaten, mon'n donn senk apwentman, tou le senk in vini. Amélie Richemond, ners ki dan lekol segonder Mont Fleuri, i dir ki bokou etidyan pa oule fer sa bann tes akoz zot dir zot pa santi zot konfortab. I annan bokou rezon. I annan sa bout kot zot bezwen tir zot lenz ki dokter pou egzamin zot. Sa i en gran defi ki nou pe gannyen. Bokou zanfan pa oule dokter i egzamin zot. Akoz i annan bokou rezon. Sa i zot rezon personnel, nou pa demann zot. Be selman, once zot dir nou non, nou pa fors zot. Be selman si nou koz zot, nou donn zot bann pti advice. Well, mwan mon'n fer mon pa, mon donn zot ankor apwentman, mon call paran, e mon pe ankouraz zot pour vini. Ou konpran mwan, akoz i annan bokou problenm ki nou pe zwenn letan nou pe egzamin zot, ki enn ler osi premye fwa nou war. So nou pe ankouraz zot pour zot vini. Responsab lekol segonder Mont Fleuri, Marc Arissol, i dir ki sa progranm i anmenn en gran benefis pour bann etidyan. S5, i annan sa tranzisyon sorti adolesans pour al adilt. I annan osi bokou manrmay i al dan lemonn travay. E i osi en staz krisyel pour osi konnen en pti pe, apre ki ou'n pas 3 letan dan letid segonder, primer, pour konnen en pti pe ou status lasante. E nou'n war dan sa bann screening kot i annan keksoz ki pe ganny dekouver, ki petet ti'n kapab vin pli grav si ti ganny dekouver pli tar. So i annan en kantite benefis ki anmennen pour sa bann zanfan. Lasanm Komers ek Lendistri Sesel, SCCI, pe rankontre bann propriyeter pti biznes netwayaz lo Mahé, Praslin ek La Digue. Eskiz mwan, sa i pour ekout zot konsern e eksplik zot pli bon fason pour zer zot biznes. Sa i apre ki sa bann antreprener in eksprim serten konsern o size nouvo form tender ki zot bezwen ranpli pour ganny en kontra. Sa seri rankont in konmanse depi Mardi e konseye SCCI pour bann pti biznes, Peter Roselli, in dir ki ziska prezan zot in rankontre omwen 300 antreprener. Sa i bann ki netway semen, lans, lanmar ek batiman tel ki lopital ek lekol. Konsern ki'n leve dan sa bann rankont i o size rannman finansyel dan biznes netwayaz. Bann antreprener i dir ki zot souvan fer bokou depans e pa fer gran profi. Zot in osi lev konsern o size sa long prosedir tender ki zot bezwen pas atraver avan ganny en kontra. Annefe, bann lakonpannyen pe servi en nouvo form tender ki sa bann antreprener i dir in fer prosedir vin bokou pli konplike. Nou'n sey vin donn en koudmen, premyerman pour montre sa bann dimoun, akoz zot pe demann zot pour donn en rate per square meter, me ou pa pou konnen ki rate ki ou pou sarze per square meter, so ou pa konn ou cost base. Me vi ki nou napa sa kantite letan, nou annan 1 erdtan ek sak group, nou'n focus lo ki mannyer pour fer en cost sheet, tou bann kou ki asosye avek sa tender. Sa bann dimoun pa pe kapab ranpli sa form. Si mwan, nou bann accountant, nou santi nou pa kapab ranpli sa form, prezan ki ou pe ekspekte, ou konpran? E ler nou pe get li, i parey nou'n koud en palto, nou le tou dimoun mete. Napa nanryen pour fer ek abilite entelektyel. So, si bann intellect pa kapab ranpli sa form, savedir sa in ganny kree san byen fer resers, san byen analize. Msye Roselli in dir ki Lasanm Komers ek Lendistri Sesel pou anmenn sa bann konsern kot lotorite konsernen, sirtou o size sa nouvo form e prosedir tender, akoz SCCI i krwar ki i annan en nesesite pour revwar sa bann prosedir. Bann propriyeter biznes in dir ki zot rankontre bokou difikilte pour fer marse zot biznes, sa i sirtou kou elektrisite ki o, later ki napa pour zot kapab agrandi zot biznes. Apre i annan taks ki zot dir i tro bokou, parmi lezot size. Sa bann pwen ti ganny fer resorti pandan premye some biznes pli boner sa semenn. Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, in dir ki zot pou fer en komite pour adres sa bann problenm. Lanvironnman biznes Sesel i fer fas avek bokou defi. Pandan sa bann dernyen lannen, gouvernman in met an plas plizyer fasilite pour ankouraz dimoun fer biznes pour fer lekonomi pei agrandi. Me bann biznes i rankontre bokou difikilte. Par egzanp, lopital Eureka Anse Etoile i ofer bann servis loperasyon, bann servis spesyalize e menm X-ray. Me pour en pe letan, bann propriyeter lopital Eureka ti pe esey rod en morso later avek minister responsab pour later gouvernman pour zot kapab agrandi zot biznes. Me pandan sa some biznes, reprezantan lopital Eureka, Vivienne Sandy, ti fer resorti ki pa ankor gannyen. I difisil akoz ou ekri, ou demande, zot fer ou ekri let, ou ekri, wi. Mon previous partner ki ti la, bann Chetty, zot in ekri depi 2013. Eska konmela, ozordi nou 2018, pa ankor ariv nanryen. Mwan mon'n ekri, ou bezwen kontinyen letan ou call, ou telefonnen, ou pe demande, be ki pe arive avek mon let, enn i pas ou ek enn, i pas ou ek lot. Konmsi pour nou kapab ariv dan en bon level platform la, dan sa summit ozordi, mon krwar kekfwa dan bann biro gouvernman, zot vreman bezwen konnen ki zot rol, kwa ki zot fer, kote zot pou pas ou, konmsi i retir en kantite fristrasyon. Sa premye some biznes in ganny fer lo nivo nasyonal, kot bann dimoun ki dan biznes ti ganny loportinite pour eksprim zot lenkyetid avek bann reprezantan sorti dan diferan sekter gouvernman. Anviron 200 partisipan ti la dan sa rankont e prezan zot tou zot ti'n anmenn zot difikilte ki zot rankontre. It takes time. A lot of time sometimes to have a lease or a freehold interest stamped. Then there's the question of raising finance at the banks. I think this topic has been discussed at length. Most regional or international investors look for financing terms of 15 years or more, and what the local banks have to offer isn't anywhere near to that. Then once they get all of that approved, they have to recruit staff. The GOP process, or the time it takes to get a certificate of entitlement or a quota, there's another window of time for that. You've got to ring fence the window of time. So I use the example of planning. Again, I see Mr. Francois on the stage. They have somehow managed to almost guarantee a 6 to 8 week turnaround. I think every department should give a guarantee that we will assess your application and turn it round within 4 to 6 weeks. The number of, especially foreigners who have so much land in the Seychelles, especially so potential land around that could be well developed, that is just sitting around because they have so much money, they bought all the best pieces, and it's just lying there, bringing no economic benefit to the country. What's the policy of having them continue buying land and making those lands so expensive that the local people are impossible to buy good pieces of land to do business and help the country? As far as government is concerned, when foreigners are buying, if it is a foreigner, there is always the application for sanction, which may be a tool that can be used. Government can build into its policy for considering sanction whether that land has economic potential that the local investors can make use of. Perhaps that is something that can be brought to the table for discussion. Can, for example, in terms of the private sector, the businesses, can they become 100%, can they produce 100% of their own electricity? The way forward to encourage investors, I mean, auto producers, even I would call this, that means if you have a business, you want to produce your own electricity, we have to relook at the tariff structure and relook at it comprehensively and ensure that we have a cost component in the tariff which reflects the fixed cost of PUC and one which reflects the variable cost of PUC. So basically what it means is at the end of the day, if you produce the same amount of electricity that you consume, then you will still end up having to pay PUC a certain amount every month for the fact that it has overhead costs to keep the network ticking in order for us to satisfy you on the day that you cannot produce. En lot konsern ki bann partisipan ti fer resorti i ki annan tro bokou diferan taks ki pe afekte zot travay e ki fer pri lavi monte. Arnold Chetty i direkter Falcon Insurance. I dir ki pei i bezwen revwar tou fason ki en biznes i marse pour ede redwir son kou loperasyon. Deza nou pe war en taks lo glas ki pe vini. Demen nou kapab ganny en sugar tax, en fat tax, en taks isi, en la. Me tousala, letan nou met ansanm, 2% isi, 2% laba, 2%, i ariv 10%. E letan i ariv 10%, ki ou bezwen fer, bann lakonpannyen, swa lo servis oubyen lo marsandiz, i fer monte son pri, akoz i bezwen pass on the cost. I pa kapab absorb tou sa bann taks li menm. Ler i fer monte pri, konsonmater ki ganny afekte. Letan konsonmater i ganny afekte, ki arive, ou larzan lafen di mwan i al mwens lwen ki ti ale. E ou vire, ou dir koumsa, mon bezwen logmantasyon dan mon saler. E konsonmasyon i baze lo enportasyon, i met pressure lo foreign exchange. Sanmenm sa ou war foreign exchange toultan anba presyon si nou napa kontrol lo cost. Se sa ki nou pe dir dan sa business forum, ki in ler pour nou revwar tou cost of doing business, en fason ki nou kontrol li e nou gard to lenflasyon anba kontrol e i pou annan mwens presyon. Mervyn Elizabeth i reprezant lasosyasyon Omnibus ek bann dimoun ki lwe pick-up. Difikilte ki bann dimoun dan sa lasosyasyon i fer fas avek i pri karbiran ki tro o. Parey nou bann omnibus operators, pick-up hirers, fuel price i o, E sa i afekte nou pri ki nou bezwen donn bann kliyan osi, sa servis. Eski aksyon i ganny fer? Wi, nou koze, me selman aksyon i bezwen follow, e aksyon i bezwen ganny fer vitman. Ki nou bezwen fer la, nou annan nou bann raporter ki pe anmas tou bann diskisyon, bann pwen ki sorti, e any langazman ki ganny fer, parey ou war la, Minis osi in fer serten langazman pour konsider investment policy kan pour anmenn dan kabinet. Nou annan en deadline pour nou anmenn li devan kabinet ki le 1er Out, alor nou annan responsabilite pour fer sir tou sa pwen i ganny kordinen, i ganny anmase dan en rapor ki ganny submit to kabinet, e aksyon i ganny pran konsernan bann keksoz ki dimoun i diskite ozordi. Sesel i 95enm parmi 190 pei dan lendeks fasilite fer biznes pour lannen 2018. Sa i en rapor pibliye par Labank Mondyal. Pour ed lekonomi pei devlope, Tyermenn Lasanm Komers ek Lendistri, Oliver Bastienne, i dir ki sekter prive e gouvernman i bezwen travay plis ansanm e kominik plis avek kanmarad. Nou pei bezwen konpran ki bor nou pe ale. E ler nou pe regarde, i enportan ki nou konmans devlop stratezi dan bann sekter. Devlop stratezi lo en kote nasyonal. Akoz nou pa, I mean, pa dir nou pa konpran, me i enportan ki private sector i kapab feel ki nou pe al point B, nou pe al point C, nou pe al point D. Prezan mon kapab prepar mon lekor pour mon al sa bann pwen. E so, nou'n koz lo la ki National Development Plan ki nou konnen ki gouvernman pe travay lo la, but nou pe dir hurry the process. Akoz we want to see what's out there, we want to see what views we've collected. Alafen sa rankont, Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti anonse ki en komite pou ganny kree pour adres sa bann problenm. First one is the LNG project. I think we need to move ahead. We can't wait. We want to make electricity cheaper. That's the best way to go. I know it's a bold step. I know it's a big investment, but we've got to do it. Cabinet did ask that the Ministry of Finance takes the lead on the financing of it, so I think I'll use that as my authority to move on with this project. And I think the second one is a submarine cable. I've heard some discussions outside in the breakaways, but I think the submarine cable is also a very important project for Seychelles, and we should not delay on that one. And here the private sector is ready to go, 100 percent. And I think the LNG project is probably going down the same way. One remark I want to make is I think when we introduced the VAT, we complicated the task of businesses to pay taxes. We made it more complicated. So we didn't help ease the way of doing business. We went the wrong way. But we have to remember that. Let's have a committee, because this group is an important group. Let's have a small committee that continues working on this, you know, especially on its implementation. We can dissolve it afterwards if we have to, but I think it's important that we don't lose traction. And I think it should be made from the people that are right here in this room. Bann organizater sa rankont i dir ki zot pou kontinyen organiz bann diskisyon parey pour sekter prive zwenn ek gouvernman pour koz lo fason pour fer li pli fasil ouver en biznes e fer li marse. Nou previzyon letan aprezan pour tanto avek demen, tanto pou annan en pe nyaz avek lapli dan serten landrwa. E divan pou vant a en vites 30 a 45 kilomet par er ek son maksimonm 60 kilomet par er dan direksyon sides. Tandis ki lanmer pou move e lo kote demen, Lendi pou ansoleye, osi en pe nyaze, me pou annan osi grenas lapli par ler. E divan pou osi vant dan direksyon sides, vites 25 a 45 kilomet par er, avek en maksimonm 60 kilomet par er. Tandis ki lanmer pou move e mare o pou minwi 13 granmaten, oter 1 met, mare ba 6 er 33 bomaten, .6 met. E lot mare o pou 1 er 37, sa i pou demen apremidi, oter 1.5 met. Soley demen pou lev 6 er 27 e i pou kous 6 er 19. Vwala, se sa ki nou ti annan pour nou bilten ozordi swar.